сход рода, да пусть будет во благо народа. А нас прежде всего интересовал рассказ о башне Клейми, о жизни горцев до выселения 44-го года. Мел хиннай? 70 шерага дӀакхача воал со. Укх шера эггара хьалха воагӀаш вий хьо укхаза, е хиннавий хьо укхаза хьалха? Хиннав со укхаза вай цӀа даьхкача хана. Кхозза да из хиннав, пхезза укх юрта. Укх шера эггара хьалха воагӀаш вий? Укх шера хӀанз шозлагӀа воагӀа со. Хьалха венача хана, шозлагӀа венача хана гӀаш хьатӀавийнавий хьо укхаза? Вийнав дера. ХьатӀа ма вийнав, укхаза хьажа ма хьажа, массанахьа а хьежа. Е буц тӀаяьнна хӀанз мо яцар вайна, бӀаьсти хьаяьнна ха яр ер. Со укхаза веча. Хала деций? Хьона хала ма да укхаза, хьатӀавала хала ма да, низ хала ма да, хӀанз хӀаьта да воккхалча хала. Ай, тӀаккха фуд хьо укхаза хьалкхувлар, кхуврча? Ай, укхаза ма хьалкхувла, укхаза вагӀаргвар со бус дийнахьа са йиша хилча. Со укхаза Ӏоваь ва, укхаза ваьха ва, укхазара Сибрех ваьха ва. Ай, Сибрех долхача хана. Мича шу даьнна вар хьо Сибрех долхача? Сибрех водача хана, 16, 17 шу, иштта хургдар-кх хаьдда ховш дацар из. Укх метте вахар хьо, вахар? Укх метте вахар. Укхаза со, тха да, тха дезал массавар, даь-воша а хӀаьта. Кхо-диъ цӀа дахар укхаза. Диъ цӀа тхо дахар. Хьалха мел нах баьхаб укхаза? Мишта, диъ цӀа ма хӀана диса дацар укхаза? Дукха иштта ара бу. Тайпа ма дий укхаза? Вай тайпаш дукха ма дий укхаза, да яхаш хьадувцаш да, хӀаьта хьагуш ба. Царна юкъе дӀа бувбан, бувваьнна ваьннар дӀа хьа а воалаш укхаза ваха. Дукха нах боахалургболаш моттиг мичай ер? Баха Ӏа арабувла аренгахьа. Арахьа юрташ ма йий вайна, Онгушт, ГӀалгӀай-Юрт, Мочкъий-Юрт яхаш. Наьсаре цигахьа арабийнаб вай укхазара. Уж арабийнаб, юххе даьха дисараш тхо дар укхаза, тхо кхо-диъ цӀа. Тха да, даь. Шо хӀана даха дацар, шоана хила езарий укхаза? ДӀадахар тхо укхаза, е моттиг йитийта, вай шийвар Ӏовахача. Тхо а дахар кхы, иштта юрта шоай гӀала мел йолча вахар нах шишша-кхоккха цӀа. ДӀахада ма дий ер, да воацаш, юсиг ма йий е моттиг аьнна хеташ, хала яле а дӀадахар тхо укхаза. Хьалха ер гӀалаш Ӏодолхача хана, салтий къовлача хана, иштта укхаза нах арабоахача хана, из дагадоагӀий, мишта хилар из? ДагадоагӀа, Ӏаламат я ала, тахан мо дицлургдац вайна дӀавала цу хана хиннар. Иззал хало яр нахага укхаза. Машен яцар, ворда яцар, цхьаккха хӀама яцар, хӀама тӀайилла а, ялат дилла а хӀаьта, кхы дӀахо дар хӀама Ӏояхьа а, Ӏо бе елла хьаийцар мара хӀама хьога яхьанзар укхазара. ГӀаш делар шо укхазара? ГӀаш араделар тхо укхазара. Оалкхам кхаччалца гӀаш дахар тхо. Эса тӀехьа мишта долар шо тӀаккха? Эса тӀехьа мишта долар шо тӀаккха? Эса тӀехьа тӀеш дар цига, дахчан тӀеш. Мо дале а тӀеш дар, 11 тӀий дар цига, дехьа-сехьа долаш. Оалкхам Ӏокхаччалца. Ну, Эрш яхаш, Эсчош цхьа юрт яр йоаллаш, цига яьккхар оаха бийса. Цу Эсчоша юкъе Ӏо ца кхоачаш укхазара Ӏодоладаьлча, хьона ваций, бераш, кагий, боккхий, хала а, атта а Ӏодаха ца могаш, цига бийса а яьккха, шоллагӀча дийнахьа дахар тхо Ӏо. ДӀабаха ца могаш биса боккхий нах укхаза боабеш моттигаш хиннай, хьона хазарий царех хӀама? Хьо метташка, Таргеме яхаш моттиг я вайна. Эггара хьалха лоам чу хьачуваьннача, цига хьагулбаь, цига цӀа дизза дӀачубехка, цӀи хьалтеха боабаьб уж. Боагабаьб уж. Хьайна довнзар хьона из, дий? Сона сайна довнзар, ну, Ӏо ца баьхкалга хов сона. Цхьаккха Ӏованзар тхоца уж, хьагулбеш цига сецабора. Цига дехьа хӀанз Кхеле яхаш я, ду тӀехьашка йоалл из Кхулой. Цар юрт. Цига вар астагӀа волаш, ши гӀаж йолаш воккха саг. Из а цига дӀачу ма вигар цар. Ӏо ца вахар, Оси яхаш вар. ХӀаьта иштта дукха из базараш хилар укхаза. Тхьовра Ӏовоагӏача хана хезар сона Ӏа дувцаш, укхаза маьлхара каш дӀачухуш, цамогаш ца хилча нах Ӏохайша багӀаш болаш хиннад. Из моттиг хьона дагайоагӀаш моттиг я из, дийцад из хьона? ДагадоагӀаш я, иха дац из лазар, цу хана ухаш хиннад из лазар. 10 шу, 15 шу, 20 шу даьлча доагӀаш хиннад из лазар. Из деша саг вусаш хиннавац, цхьаъ е шиъ мара юрта. Цу хана цар кийчо шоашта хьаяь, уж кашамаш кийчдаь, из доагӀаш е дӀачуховш мара ца безаш. Кхы шоаш дӀабохка саг хургвоацандаь царна каш даккха а хӀаьта, кхы дӀахо дар де хӀама хургдоацалга хов царна, ший вар гатехаш санна Ӏобожа лазар хиннад из. Цудухьа цига дӀачухийшаб уж. Из удоагӀача хана эггара кхерамза йола моттиг хиннай ма йоахий ер, укх ца кхеташ дикагӀа йола моттиг ер хиннай ма йоахий лоам? Хинна яле, маьлхара кашамаш шортта-м доккха укхаза. Уж байна багӀаш нах цу чу хьагуш ма бар цу хана вай Сибре дале, хьо дӀачухьача. Цу чу лакхе кхураш доахкар цу маьлхара кашамех. 3 метр, 4 метр лаьттара хьал долаш. Цу кхура тӀа хьо хьатӀаваьнна дӀачухьежача, цу чу багӀар-кх уж агаш, латташ, бераш дӀа-дӀа дийша докъаденна шоай Цхьалха даьнна еррига цхьа дохка даьнна уж барзкъа а хӀама а. Из вож хьона хьагуш дар-кх цу ше вола саг, кхалмаӀа нах цу чу бар-кх, из хьалйизза. Из малхара каш. Ӏаламате аьлча, цӀена а хӀаьта, тешаме бар укхаза баьха нах. ХӀа, из вож доацаш хӀаьта, уркал доацаш, къоалаш къуллаш ца деш. Шоай къахьегарца бахар укхазара нах. А дӀа фу ювр укхаза? ДӀа фу ювр яхар? ХьажкӀа ювр, кӀа дувр укхаза, мукх бувр, коартол ювр. Массада ялат дувр укхаза. Говрашца цхьана дувр-кх из, мел хӀама дуврий? До, ер гота йоал ювр говрашца цхьа. Ши боал тувсаш нох дар. Говрашца, шершца, шерч яхаш, да, вели. Уж ма дий, бугӀаш мо уж. Царца цхьа йоал ювр гота. Цу готаца бахар-кх укхаза. А укх гонахьа гӀалаш нах баьха хӀама бий, укхаза юрта ца бахаш, мишта хулар? Цхьана леладора оаш, из гота йоал, гота, из ялат чуэца деррига цхьана хулар из, я, ший-ший дакъа дар укхаза, хадда. Хьо наьха дакъа тӀа варгвацар, хӀана аьлча хьо воалийтаргвацар. Нагахь мах бенна хьогара ийца дале, дакъа долаш вар из, да, нагахь мухӀлий дов хинна, пхьа хьаьрча, кхыдар хинна, хьа дӀадала хӀама доацаш, цу хана ахча, из хӀанз йола таронаш мича хиннай, хьа дӀадала хӀама доацаш, хьай лаьтта дала дезаш хиннад цунна. Цу довна нагахь тоам беш хилча, из лаьтта Ӏа дӀалуш хилча, из лаьтта укхаза хьо волчара дала ма дезий, хьо вахаш хьай, хьа а вай, цу саго укхазара ший шера-шера дӀа а дувш, хьа а доагӀаш, дӀакхухьар из кхы. Ялатаца, готаца беш белхацам, цхьан белхацам баьха баб мичаб нах, цхьан тайпара сакъердам хинна хӀама бий укхаза, вӀашагӀкхетараш, иштта цу тайпара хӀама хилацарий укхаза? Сона дагадоагӀача хана саг йодаш йоагӀаш, хӀанз мо хоза замеш бар, хӀаьта говр баьреш бар. ДӀа а болхар, хьа а йоалайора, из-м долаш дар. А кагий нах, мехкарий вӀашагӀбетталуча моттиг яцар укхаза? Дера, саг йодача метташка вӀашагӀкхийтте, кагий нах, мехкарий ловзар деш, халха болаш, топаш кхувсаш ма хул. Ӏаламате аьлча, доккха ловзар хул. Сибрех вай цӀадаьхкача хана эггара хьалха маца вера хьо укхаза? ХӀанз чул цхьа 10 шу, 15 шу хьалха венав со. Иштта яр гӀалаш хьо венача хана? Иштта яр. Со укхаза веча. А вай Ӏодолхача хана иштта ярий, тӀаккха еха яр? Ӏодолхача хана-м яцар, Ӏодолхача хана-м латташ яр, еха а яцар, йохаяь а яцар. ХӀаьта цӀена яр, кхеш, цӀенош, доахан чудоахка моттигаш дика яр. Вай Ӏодолхаш. ЦӀадаьхкача тхо эггара хьалха, со ванзар укхаза ялат, тха воша венавар. Ер веча укхаза пхе бахаш хиннаб укх тха цӀеношка. Вай хьалха пхешкара Ӏодаьхка. ЦӀадоагӀаш из вож аьнна, бийса а яьккха, хьачубаьхка царца. Хоза хьоашал даь. Тхо цӀадоагӀаргда акхар аьннад из, аьнна, ераш юха Ӏобаьхкача, цу хана тхо Казахстане дар. ЦӀадаьхка, цул тӀехьагӀа фу ха яьлча, даже дагара-м дагӀац цу мел ха яьлча. Хьалбаьхкача цӀи теха, е цӀенош, моттиг йоагаяь дӀабаха бар. Цар йоагаяьй-кх шоай? Ший дола, тха цӀенош цӀена ма дарий укхаза, Ӏодолхаш хьадаь. Уж-м хӀанз а латташ хургдар, доагадаь дийца. Уж ший йола хӀама йоагаяь, йоӀалур ийца-ийца дӀабахаб-кх уж укхазара. А цу цӀеношта лелаеш йола пхьегӀа малагӀа я? Дахчан пхьегӀа я цига? Йолаш йола хӀама цар яхьа, хӀама Ӏодахьа дац. Мишта яр, дахчан яр, аьшкан яр, мишта яр? Дахчан, аьшка, цӀастагӀа яр, мишта хул? Вишта. КӀала яр, эй? Яж, цӀаста яж дар укхаза цу хана хиннараш дукхагӀа. А мичара хьакхухьар из? Ийдора из, да, ухар из? Воротара ийдора, мичара ийдора из? Топпара хьадаь ма хулий вай цхьа шура лелаеш, топпар оал цох, сенна цун, из хӀу мича хов сона, топпар хӀамаш оал цар пхьегӀаш. Йоккха гибаш, хӀаьта богаш, кадаш, чамеш, дилла мелаш йола. Уж вожаш, уж хьаеш, сийле мехкара цигахьара хьакхухьар-кх уж укхаза. Гуржашкахьара. Уж пхьегӀаш. ДукхагӀа яр уж топпар пхьегӀаш яр. Хьажал, тахан дукха адам дий укхаза гулбенна, дукха нах ба укхаза гулбенна. Сенна дезар? Хьога хаьттача, эшаш дий ер? Сенна гулбаьб укхаза? Ай, ер моттиг тахан хьагулбенна, хьажал, ши сахьат мара доккха дац хьона, наьха дагардоаккха дале, ши сахьата къамаьл даь дӀа-хьа къастаргба ераш. МалагӀа лорадергья укх вӀашагӀкхетар вай? Ераш укхаза хала нах бац, ер фу моттиг я ховш бац, дукхагӀбараш кагий нах ба укхаза. ХӀанз кхо-виъ саг веце, ер моттиг йовзаш боккхийча нахах саг мича ва тахан укхаза. ТӀаккха царга дӀаоалийташ, шоай дай баьха моттиг мичай хьажа, из малий хьажа, цига фуд хьажа-м баьхка бий, хӀанз цунца интерес йолаш дукха адам денад укхаза тахан. ХӀанз цӀаькха боагӀача хана ховргда царна, мича бахка веза, хӀаьта шоай гӀала малий, шоай моттиг малий, дай мича баьхаб, цудухьа баьхка хургба-кх ераш. Шоаш боагӀаргба аьнна хетий хьона, шо доацаш хӀанз боккхий нах боацаш, цхьабараш боагӀаргба, тхо дӀадаьлча, сона хетаргахьа. Цо шоай моттиг ютаргьяц цунна акхар. ДӀакхоссаргьяц, хӀана аьлча мича хов фу хул, заман йоагӀал юха бахка безаш хулий укхаза ваха. Цхьа низ хилча, тӀом хилча, кхыдар хилча, укхаза хьалваха йиш йолаш ма дий вай. Даха йиш я. ХӀана аьлча ца ваьхача хьа ваха моттиг хургьяц.